Mi nomber ta Thelma Alep. Mi ta maestro di skol di ora mi a gradua ku 21 aña. Mi a kuminsá duna les na Immaculata Huishoedschool. Esei ta e promé skol ku mi tabata dunando les. Despues mi a bai Mater Dei i Providencia. Despues 1992 nan a fuseer e enseñansa, huishoedschool, technische school en ETO. Nan a habri EPB. Despues di EPB, gobierno a lanta EPI. Den tur e añanan mi a duna les na huishoedschool i 1992 gobierno a manda shete hende Hulanda pa studi consumptieve technieken. E ta mas gericht na horeca. Mi colega Archie Maduro, Tommy Ders, Candy Cruz, Carmen Maduro, Gala Turney i ami i Maria Werleman, nos shete a bai Hulanda, nos a gradua. Un par di nos a bai EPB San Nicolas i un par a bai EPB Hato. Ami a kuminsá na San Nicolas komo koordinator di horeca. Nos a traha e kushina volgens e plan di Hulanda i ami tabata den e bouwcommissie. Despues di dos aña nan a habri EPB Hato i gobierno a manda mi tambe na Hato pa coordina ful e afdeling. Despues na 1997 nan a manda mi Bushiri Hotel. I mi a duna les ayanan te Bushiri a sera e bira EPI. Mi eksperensia den enseñansa ta hopi i esei ta un di e rason mi a kuminsá ku Gourmet Cooking Club pa duna muchanan chikito e oportunidat pa siña Kushiná. Den e kèmp e muchanan ta bin pa un siman, sinku dia, nan ta haya tres ora lès di mi. Mi kolega Edwin Barry ta esun ku ta duna pasteleria. Dus e menu ta tur dia algo di desayuno ku nan por kome algo, despues nan ta sigui ku pasteleria i despues algo di almuerso, spaghetti, lasagne. E grandinan ta traha satay, chicken alfredo. E laatste dia nan ta haya un diploma ku nan a pasa tur e diferente platonan. I pa mi ta great pa wak e mayornan i mi ta sigui si mi por ku hasi esei pasobra e ta importante pa muchanan sa di e kushina. Awe nos a sera 25 aña, pero ami no a pensa pa hasi algo great, e tabata ègt mi a kumpli 25 aña i el a sa sigui. Pero mi daughter-in-law Soraya ku Edwin Barry ku Valeria i mi yunan awor mi ta wak. Nan a organisa algo, e prome surprise tabata awe mainta ku nan a bin ku e t-shirt. Ase, kiko ta bai pasa? No, awe bo ta bisti t-shirt. Ase, i boso nan no tin t-shirt? No, no, abo so. Despues mi yu homber ku ta Paul Wong, ku ta artista, surprise mi ku e banner. E biggest surprise tabata ora mi yunan, mi nietonan, mi ex alumnonan a bin surprise mi. Was very great. Ami ta hasi kiko mi kier, kiko mi por en dan as long mi ken. I think that's important en e ta un kos pa pensa riba dje den futuro pa Si un dia mi ta bai, pa hende sigui, pasobra e ta importante.